Tuni a, tuni nikho imanpeh pau, Pu T.S. Thangkhopao Haokip, ama phat birthday hoi musah uva, damsel a tamai uten, kikhop khom thei jeh uvin, masapen in Pathen thangvahna ipe masa u ahi. Hijongle Bible chang mun khat hin sim pai kating. Disconnecting wireless device. Psalm number 3na chang 5 hin sim inge. Keima kalumin ka imu jin, Pakaiyin eihoidam a eivah jeh in kahung thou kit e. Pathen in athu simdoh ibon uva dingin phatthei eiboh peh cheh tauhen. Tuni a chulai muna imu hi, i program u ivet na hile, Pathen in damna eipeh jeh uvin, ikipah behseh uvin, iliu alongin, inu gui u abing gamin, thusim lasim chom chom in toh hi jeh uva chu hung hin tin, hijongle eiho hin kidang isah u hi paomo louvin, mihem khat accident atoh teng le khun akidang tave o tiuvin ahi. Abang teng le mihem khat ahung thi teng le khun, kati jo, chinu chipa pi chu jan hi lunga kimu a, tukah hi ti tam tin kidang tah in isei jiuvin ahi. Amavang nilhum lhum a gari itol uva, accident louva imu hi kidang jo ahi. Chule tuni a birthday iman uva ihin u hi kidang cheh kit in. Ithiu hi kidang ahin, akidang jo chu ihin u hi. Ajeh chu thi chu mihem khat in jong mihem khat in kithat thei. Mihem in thina hi timai uvin tin, kikaplih thei hi. Amavang chu athi khat chu mihem in kisuhing thei lou ahi jeh in, ihin u hi miracle lah lah lenpen khat ahi. Hiche hi koi jousen igeldoh ji lou ahi. Hichun tuni a birthday ibol thei u hi thil kidang lentah khat ahi pa chu iga sei nom u ahin. Psalm lekhabu isim uva chu, keima ka imu jin, kalumin ka imu jin, Pakaiyin eihoidam a eivah jeh in kahung thou kit e, ati ahin. Tua hi eiho gel a hi bu ineh jeh uva ihin u, tui idon jeh uva ihin u, hui ho ihop lut jeh uva ihin u, isung uva thisan aum jeh a ihin uva ilah u ahi. Scientifically a chu dih tei ding ahin, adihmo e tina jong ahipon. Amavang athi ho khu ina bu dimset um ahin, asunga jong thisan dimset set jong um ahin. Chule athi ho khu a in uva jong Sintex dimset set don ding um ahin. Ahivang athi thotho ahi. Hichun avetsah chu ihin u hi tui jeh ahipon, bu jeh ahipon, hui jeh ahipon, thisan inei jeh u ahipon. Hiche bu le thisan le hui ho chu Pathen in eiho dinga hin theina dinga phatthei eiboh peh jeh uva ihin u ahi bou ahi. Hia chu Psalm lekhabu in, keima kalumin ka imu jin, Pakaiyin eihoidam a eivah jeh in kahung thou kit e ati ahi. Hichun tunia hing jouse jong hi isung lai kil uva um, ikengto a pat a ilubum chan uva um ho, organs ho hihen lang, cells ahilou jongle tibah chom chom inei ho hi, hiche ho inei jeh uva hinga kila louvin, hiche ho jouse Pathen in ahoidam jeh a ihin u ahi bou ve. Hichun tunia U Thangpao kum 50, half century, kum 100 na tulai cricket term in kisei hen lang le ama hi half century chu chu hung hi ahin. Hiche ho jouse ivet na le, tuni seivin lou le ai jong ahi nai, lou le ai chu doctor hon phatecha treatment eipeh u ahin, amavang doctor them lou them ai them ho jong Pathen in phatthei aboh a, lou le ai ho jong Pathen phatthei aboh jeh a idam u ahi. Akhuti lou le jou in jong isei tauvin, dialysis kibol tamtah jong ache masa jong um ahi. Hichun tunia idam uva ihin u hi, Pakaiyin eihoidam uva, eivah jeh uva ihin u ahi, ti pa chu ahi jeh in birthday iman u hi aloupi lheh jenge ti chu iga tahlang uvin ahi. Abang chun ahile, U Thangpau hi damlou ahin, ajou jong aman aseiyin, tumpon tamtah, gapu jong tamtah um dan ahitai. Ama chunga hin kipang thei jing henlang hile vang ilungna chim ding ahin. Ahivanga kon ija het nam. Tua hi eiho gel a hi, tuni birthday boy hi damlou ahin, ipi ti toh o, tia hi lung um ahin. Gel theilou le sei theilou hela, ama hi eiho lah a damsot pen ahi jong bailam nalai hi. Ajeh chu mihem hi, ihinnau, idamnau hi Pathen khut a um ahi jeh in. Hijeh chun duty po ho, frontline a che jouse moh thi thi pon. Frontline a che hijongle in a um jong thi tho ahi. Hia chu adammo ho jong sotpi pi henga, adam a san pem puma vah lele a, ahat hol lele ho jong jingkah khat kah, nilhah khat kah, thi jong kium dalou ahi. Hichun tuni hin, Pakaiyin eihoidam uva, eivah nalai jeh uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Chule eihon ikichat pen u hi, lifetime a lou neh ding, lifetime a treatment che ding hi, eihon ingah lal pen u ahi. Hia chu u pau, ahilouleh sopi pau jong hi, lifetime a iti ding ham, ahinkho a hita, hita, dialysis kibol bol jing ding khat in aum tan, ngap lal um tah khat na chu ilah u ahi. Amavang hoitah a ivet na le, ibu neh ho jong hi lifetime hi. Ibol itoh ho, jingkah nilhah ipam che ho, washroom iche ho, toilet iche ho, ikisil ho, abon a hi lifetime ngan chang ahi. Hiche lang hi eihon igel ji pouvin. Amavang thil khat, lou lai neh ding ham, dialysis bol ding ham iti le, chuchu chom be langin ingap lal uvin. Amavang bu ineh jong u hi, ihinna diu, idamna diu hi thotho. Tui idon u jong hi, idamna diu, ihinna diu hi thotho. Abon chan kia hi dialysis tabang, ahilou jongle treatment kibol tabang bang ahi jeh in. Tunin jong insung mite le, tunia birthday boy jong dialysis kakibol ding, lou lai kaneh ding in tang theilou hin, kahinkho lungkia lou kaneh ding tia ngap lal na lang la lou helin, hiche pa hi adang jouse jong hin lifetime a ineh idon u um soh kei ahi jeh in, hiche ho jouse hi igel them them diuvin, Pakai minin kitilkhouna jong iga nei nom uvin ahi. Pathen in tunia birthday imanpi pau, isopi pau, damsotna pentin, hinsotna pentin, lungmonna pentin, an neipi hin, chate hin, insung mite, ibonchauvin Pathen damna eipeh uvin tin, ama jong tua kum 50 birthday iman bangin, kum 60 hin mangin tin, 70, 80, 90 ahin man theina dingin Pathen in vangboh intin. Idam uva ahile, Covid teng le birthday mang utin, amavang kum 60 ahung lhin teng le, tunia hilai leitol a umkhom sese in, bong khat ichoh diuvin, ana kigong cheh utin. Koiham khat ana sumil ama jongle, tuchung tabanga beidong tah ama jong, lhase thim tah um talou dingin, tuchunga panla ho chunga kipa thu seiyuvin. Kum 60 hung lhin phat le bong khat birthday in iman diuvin kinemin, ana galdot utin Pathen in tunia sopi pau hinsotna damsotna, amin loupina in pe jing hen ti chu iga sei hihen lang. Pathen henga keiman Pathen thangvahna in nei kating. Aphat achaina jong hung ding ahitai. Pathen henga taona nei ute. Pakai Pathen, navangbohna kachang uvin tunia kasopi pau dammo beiseina tamtah, akum akum a hung che hijongle, ama jong hichan geiyin kidam intin kihing inte ti ana kigingcha ta hijongle, nangma jal a kum 50 lhinna ho kamu thei uva, navangbohna jal a ka Pathen, namin loupi kaphonkhom thei jeh uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah uve ahi. Ka Pathen, insung mite ho jong hin boipi mama jeng ahin, u le nao tamtah jong hin boipi mama jeng ahin, ahin boipi ho le ahin kithopi ho jong abonchauvin hejou ja hiu jongleng, tuni in birthday hin toh lhonin, ka upau, ka sopipau, damtheina le hintheina dinga kisalal ho jouse jong kageldoh uvin, amaho jong phatthei boh dingin na angsunga kahin taopi uvin ahi. Ka upauvin kengtoh a pat a alubung geiya nangman nasemsa ahin, asung lai gila um ho jouse nangman nahetna nasem ahin, kidang tah le thupi tah nasem, wonderfully, fearfully created ahin, nangma semsa ahi toh lhonin tuni in adamtheina jong nangma khut a kahin pedoh uvin, Pakai Pathen, ahin nikho le ijakai jong nangma khut a um ahi toh lhonin, Nangma in pui jing in lang lhonpi in lang, asunga laigil a um natna hi tamtah um a, alou jongle lhasam tah um hijongle nangman hatna pe in lang, agu achang jong hatna pe in lang phatthei boh in lang, aphe amu jong phatthei boh peh kit in lang, athajung athaja jong nangman phatthei boh kit in lang, angaitona ho jong phatthei boh kit in lang, athisan ho jong phatthei boh kit in lang, damtheina hintheina kum 50 lhin banga, kum 51, 52 tia katou sim peh uva, ahin nikho le adam sunga jong lungmong lhamong a nangma hou thei ding le, insung mi le loi le gol ho le, chujongle gamsunga dinga jong naloupina phongdoh thei hi dingin, avelin ahinkho hi sunou kit in lang, suthah kit in lang, damtheina hin pe kit in tin na-ong sunga kataopi uvin ahi. Lou lai le ho jong phatthei boh peh in lang, chujongle an aneh hihen lang, tui adon hihen lang, ahaina hu ho hihen lang, chujongle ipi lam, ipi lam hijongle nangma jal a ahinkho hi nangma nachuntuh peh a, nakhut kom tung sunga nakoi jing a, asuboi thei, asukha thei a kona nahoidam a, gari atouna hijongle nangma naumpi a, gal lai tol lai hin lungdonna thei, tijatna thei, ama dinga ahoilou ama jongle Pakai Pathen nangman lungletna jong napeh a, damtheina jong napeh a, naumpi jing jeng dingin na-ong sunga avelin kataopi uvin ahi. Kum 50 kamu bang uva, aban aban a jong kamu uva, naloupina ho kaphondoh jom jing thei diuva, na-ong sunga kipa thu kasei uva, na-ong sunga kadei kangai ho kathum u ahin, in neipin jong damthei jeh a kipana jal le, mailama jong nangma lhonpi ding ngaichatna jeh in, maicham ahin semin hiche maicham jong ka upa uva dinga hi gimnamtui banga nasanpeh a, lolhinna jong napeh a, damtheina jong napeh jing ding ngaicha in, hijeh a chu eihuhhingpu Jesu Christa mina naheng katao u ahi. Amen.